E nou sign enn lakor avek le gouvernman e lapolis, ki ena bann kloz de konfidansialite. Ek sur le principe, mo kapav reponn sertenn zafer, me mo pa kapav rant dan detay proze. Alor, definitivman, si nou koz sif, mo pa kapav rant dan detay sif. Me sur le principe, Safe City, bien sir. Ena plizier zafer ki'nn mansione. Enn bann zafer ki'nn mansione, se be enn kamera lakaz, li kout 15 000 roupi. Kouma eski kapav enn kamera pou Safe City kout 5 milion? Mo pa kone kot inn gagn sa bann sif la, me zis lor prinsip la. Si vreman ou kamera lakaz kout 15 000 roupi, be kifer kan Misie Navin Ramgoolam ti Premie Minis, an 2011, letan li met bann kamera, li met apepre 342 kamera pou enn som de 272 milion, ki fer ou apepre 800 000 roupi par kamera, be kifer nou pa'nn met bann kamera ki kout 15 000 roupi? Alor, si nou anvi enn nivo deba sa nivo la, mo ti pou reponn koumsa, me ofet, mo pou reponn li lor enn lot nivo. Ou kone, kan nou pe met enn proze de Safe Country, Safe City an plas, se pa zis bann kamera. Kamera, se enn eleman. Ou ena bann poto, par exanp, ki ou mete, e ou bizin bann civil works, ou bizin konektivite. Ou bizin, an term zis capex, se pa inikman bann kamera, se osi petet dan bann repons ki'nn done, mo krwar resaman le 23 avril osi dan le parlman, ou pou trouve ki ena plizier eleman sa proze la. Li tou enn ekosistem ki pe met an plas. Ena tou enn rezo de kominikasion, ena 4500 handsets, ena 500 terminal pou met dan bann vwatir, ena 4000 kamera, ena enn main command center ek wit sub command center, e ainsi de suite. Alor, se tou enn ekosistem ki pe met an plas e non pa enn eleman. An se ki konsern enn sif de 19 miliar, mo pa kone kot sa inn mansione, kouma zot inn gagn sa sif la. Se pa le ka. E petet enn dernie bout pou azoute, se ki enn bann concern ki zot inn souleve, se ki, be kouma demin gouvernman pou fer pou afford sa? Parski li kout boukou. Ena de zafer mo anvi dir lor la. Premie, se ki nou bizin konpran ki li enn lease model. Alor, li koumadir kan ou pe aste enn avion, eski ou kalkil so lesans, so maintenans, tou, pou dir ki pandan 25 an sa avion la pou kout otan, oubien ou aste, ou get so kote capex? Alor, li depann kouma ou pe interpret li. Pandan 20 an, se enn lease model, nou ki pe pran tou le risk e nou bizin garanti performans, ek par an, li apepre 600 milion roupi ki le gouvernman pou peye. Tou sa, se bann sif ki deza pibliye, akoz sa mo kapav afford dir li, ki'nn done dan le parlman par le gouvernman. Ek mintnan, an se ki konsern 600 milion roupi, eski le gouvernman kapav afford? Be, mo panse, ou kone dan konbien miliar enn bidze gouvernman ete, premierman. Si nou pa kapav afford pou nou sekirite nasional depans 600 milion roupi, mo panse kouma enn pei nou ena enn problem.